su Pilar 2014 al mega concierto Sonidos de la Tierra. Es un concierto de clausura del festival, del Seminario y Festival Internacional de Orquestas Juveniles de Sonidos de la Tierra, realizado una vez al año. Solo una vez al año tenemos este mega concierto y este Seminario y Festival Internacional, y se elige una ciudad representativa del territorio, de la red Sonidos de la Tierra. Entonces, este año 2014 la sede es Pilar, la capital de la cordialidad, departamento de Ñembucú. Bueno, realmente tanta gente ha trabajado para el éxito de esta fiesta. No quisiera olvidarme, Lilian, también de los jóvenes voluntarios que desde hace 4 días están trabajando intensamente para el éxito de esta fiesta. Los jóvenes voluntarios que se han sumado a este emprendimiento. Nuestra gratitud eterna, chicos. Gracias por esa entrega de corazón para el brillo de esta fiesta. Y yo quisiera pedir, ahora sí, solamente quiero pedir aplausos para más de 1.400 niños y jóvenes que dejaron la comodidad de su casa, de sus hogares, y vinieron aquí a instalarse en colegios, en campamentos, con todo lo que implica esta ola de calor que afecta nuestro país. Y ellos vienen para entregarnos, para abrirnos las puertas de su corazón y entregarnos a través del arte mayor que es la música, este concierto inolvidable. Que se escuche ese primer gran aplauso para todos nuestros ilustres visitantes. Su misión tenía un tiempo, pero ahora ya no tiene fecha de vencimiento. Maestro Pedro Bach.
La fuerza del destino, obertura del Giuseppe Verdi, en la interpretación de la Orquesta Sinfónica Sonidos de la Tierra.